Chwng haste o rwgwi tini village committee chongmari dakti dakti khlai hinwi Rajyapal ni tini block ni bisingtwi memorandum rwnai. Biyang thike biyang mass gathering khlaijaknai, rally tini khlaijaknai. Tini mo Jirania block o je soita village committee tongmani, mo village committee ni tabuk borok rok thangkha. Oroni simi block jora BDO no memorandum rwjaknai, memorandum Rajyapal ni thani rohorna bagwi chwng yapharnai, ebong memorandum o sajak dakti dakti khe village committee chongmari conduct khainani wngthung. High Court ni dagijakma pore bo Rajya Sarkar village committee chongmari khlaiya, belai lachima singcha. Abo hasteni borok nukthung, ha kotor Bharatni borok nukthung. Boni bagwi chwng protibad khaiwi tini oro sara Tripura o rally khai tongo. Tam bagwi state government bar bar omono delay khai tong nong je. Village committee chongmari khlaina nai wngmani wngkha Rajya Sarkar BJP IPFT jot. Bongno bo ichha krito bhabino borok bo khlai tongo. Karon village committee chongmari wngkhai oro borok Kokborok bai hwnkhe chen khupui chennai. Bangla bai hwnkhe gu hara harinai. O nirbachono borok harinani je scenario phainai, abono Bidhan Sabha chongmarini swkang kasuna bagwino khai tongo. Hai phano borok Bidhan Sabha o jawab mannai. Village committee chongmari jephuru phano wngthung, Tiprasa jotono ready, Tipra Mothani favor o vote rwna bagwi tabuk ready wngwi tongo. Hambai. Thinango bwswk jortwi cholinai omo nong omo. Chwng jotokhon village committee chongmari wngya sak jora no choba choli tongnai.